No niin, sain näet puolet tänä sitten näet tehty. Siis puolet päiväarkossa. Eilen vielä mä Jaani Sobrakest sain käteen 5 €, että mä saaksin oma sentilitä, mistä mä leitsin kuskilt koitista ja sieltä poest näet lapseriivit ära tuua. Siis ma suutsin sealt 5 € kuskile ära paigutada. Sõitsin tagasi Lasnamäe lõpus sinna Mustamäe lõppu. Põhimõtteliselt oli. Õnneks naised said välja, et sain uuesti 5 € ja sõitsin siis uuesti siia Lasnamäe ja sain sealt kätte õnneks need asjad, mis olid sellele sõitud. Enam soodustust ei saanud, mis tead, aga õnneks täpselt peaaegu sendi pealt jagus, mis mul kõik kaasas oli. Aga jah, nüüd peaks tegelikult tagasi uuesti minema kontrisse ja kogu seda lugu hakkama kuidagi kokku ka panema. Juhu mitu aastat siin mõtlema ühti ja teistpidi, kuidas parem oleks. Ja pidi olema mõelda, et parem oleks kohe alustada mingit pidi. Aga ma alustamismoodused on nii palju ees, proovid reedis kõige pehmemat ja õigemat, mis ei limiteeriks laienemist igale poole mujale. Hea sildi koht külge saad, siis mingi hea silt jälle kuskilt mujalt takistab juurde voolu. Selle tarvis olen ma küll proovinud seda võrku mitmekesiselt ja mitut moodi, mitmes variantis ja mitme tagavaraplaaniga toimetada. Ja samas nii, et jääks nii võimalikult lihtne ja naturaalne kui saab. Ja et arenguruumi oleks nii kõrgelt tehniline kui olemas saab olema.